Munsi ni samedi. Kumbe na munsi ni weekend. Yeah! Margarita. Margarita. Ngwa hano. Wamvyuse senkere kubera ikintu wambwiye ko uno munsi ni samedi. Uno munsi sinegerezwa kugenda ku mirimo we. Icara ngaha. Ufise plante? Uzogugira plantation rero. Plantation. Seri jewe bambwiye ku kazi ngo weekend ni umunsi mukuru. Tegerezwa kwicara muhira ukaenjoyinga n'abana bawe cyangwa umugore wawe mukaenjoyinga mukagenda bridge. Ari ryambe? Tuzogenda bridge uno munsi, tuzogenda bridge. Ni bridge mbega hajya baba. Ndabizi ivyo si vy'abazungu. Hajya bridge je numvise ngo Fizo azokubita indirimbo free. Hajya bridge. Bridge na Sagra Plage. Ufise amachafu meza, ufise ibizishi ijisho ritukuye n'umumarayika. Umumarayika afise amaso atukuye nibo marayika beza rero. Bajya baguhatura inkoni. Ugira ibyaha inkoni fye fye. Sheri, umva rero. Uno munsi dufise imyezi ngahe nituragiye inyama. Ha? Amezi gusa. Kuva cagiye cabonane. Inyama. Yo, nico gituma Berikimasi yari yabimbwiye. Seri uno munsi rero ndaguha amahera yanje yose mfise mu nzu gura inyama. Uno munsi kibutura hagiye inyama abantu bose ngaha kandi ebana shira ngaha nyene kubera irya rufu igende abantu bose wumve ko kibutura yatetse inyama. Shaka kwiyereka mu bantu bose ko watetse inyama. 15,000. 15,000. Ninde mugabo ngaha ashobora gutanga rasya 15,000 atari jewe kibutura. Genda rero seri, genda usome. Nayo ugiye kurima. Oya, uno munsi ni weekend nari nihenze ni samedi. Na urarima isoka ntajya ukora. Ego. Ico gituma president yavuze ngo twese yamwe birashoboka. Genda ngurira inyama sha. Je nawe birashoboka. Je na sheri wanje wa sheri Marcelina. Wasumye iki? Banza kwanza ivi imbere. Oya wasunda reka ndabe kwanza ibyo wazanye. Ha! Irengarenga kugacera ibirayi. Irengarenga? Niko umuceri. Oya navyo umuceri je nagoye amarira ngaye kwanza. Je uno munsi ni umunsi wa konje ni samedi. Negerezwa kurya kanyama naguhaye 15,000. Jewe irengarenga. Ibintu birazimvye sha mwisoko. Oya. N'amahera yishiramwe na. Tuzogenda hamwe mwisoko zana amahera yanje ngaha ivyo jewe navyo nkeneye. Iyi ni regime. Ibayita regime. Oya. Zishira ngaha amahera. Amahera yi. Shira ngaha amahera yose yaba gusubiza. Je n'amahera mfise raba. None 15,000 urashobora kugura uturengare kandi kwanza iyi sio rengarenga iyi. Iyi ni rengarenge. Je n'amahera nsigaranye mana yanje. Je n'amahera mfise. None mbwira rero tena gwaye 15,000. None 15,000 wayitwaye hehe? Nasumye andi njana mwisha. Wasumye 15,000 kurengarenga nga mu Burundi. None wari kugura basi 2500 utugura basi kangurube. Utushira basi utuzana kuberera kamote abajirani banje bumve ko kibutura yari akanyama. 15,000 utuzana ibyo birengarenga. Sinshobora kuvyemera jewe. Sinshobora kuvyemera. Ivyo kunkorera nibiki? Nimuzi ko ndi mwishira hamwe. Shiramwe bisigura zana azane tuzane tushire hamwe amahera yanje ya ratio urayatwara ajya kuri. Ukagenda kwishira hamwe n'ayabandi. Nukwiteza imbere. Inyungu rembwira rero inyungu. Erega. Iwanje oya mbwira ko si inyungu iwanje. Inyungu irahari kubera ayo mahera azinjira mwishira hamwe. Barashobora kumpa ideni. Ayo mahera yose umwaka uheze amara twose twa. Jewe nagwaye indu yose ngaha wamaye amahera y'umuti. Tange niyimutisha je nyene. We sinabwaje mwishira hamwe. Naye mwishira hamwe bari kuza kuraba bakabaca bagusha. Ani kuvuga rero ni inyungu iwawe. Ni wawe twese. Iwaje gute? Je nakena meranje ngaha. Nawe ututurenga renga urumva. Ututurenga renga jewe ni dosi mene yo kugiryo. Parariya. Genda, genda. Noranyiruka. Genda genda sakinyama ngai wanje uno munsi ni samedi. Batubwiye ngo samedi ni weekend. Numusi wo kuenjoy. Rero naringene abajirani bumve aka odere kingurube. We. Oya genda hanze genda. Subira. Yego, shobora kugirenga renga samedi je, irenga renga samedi. Ne ndabigenze gutere ko madeni. Sinshaka. Shira hamwe. Jandi mushira hamwe by'abakokayi. Turafata kokayine. Neza na neza. Rabico nani? Wabyibusha kubera amahera yanje ngo shiramwe. Utuba ni kimubiri cuku. Kimubiri kigusumba ubwenge. Tanda ama association. None aya association, iya association ni biki? Kwanza kubugusiga ubu ngeze kwa nyumba 10 kwa chef de zone, chef de quartier, chef umutumba, chef w'ibitumba. Byose ndabimubwiye. Sinshobora kubyemera jewe. Tanda zibiratu iminsi yose kubera ntunge amahera yo kurya akanyama hanyuma utunzane ibiryo iwawe. Nawe je ndasiga ndahafunga hanyuma n'urufunguruzo rutakara.